Ok, mi provu trian fojon kaj post ĉi tiu provo mi verŝajne ĉesigos la filmadon hodiaŭ. Jes, mi preterpasu. Jes, bonege, rapide. Ah, mi ne tute povis. Ĉu vi estas ĉi tie? Mi pensas ke ne, ĉar mi vidis ja jes la fantan viron alie en alia loko. Mi povas mortigi tiun palian ĉe leĝo. Oh, estas du palian ĉe. Unu mortis. Ups. Kompreneble mi ne povas daŭre esti sekura ĉi tie. Ah jes, ĝi ankoraŭ estas tie. Kaj li viro batalas kontraŭ ĝi. Ĉu ĝi estas morta nun? Mi pensas ke jes. Do tio bonas, jam du pelion ĉe estas mortaj. Estas pliaj diabloj ĉi tie. Ĉu ne plu estas viro? Normale estas almenaŭ unu... Jes, almenaŭ unu viro ĉi tie. Ha, mi nur havas unu kuglon. Do mi eble mi batalis iomete tro. Se mi certe rapide trovos novajn kuglojn. Jes, jam estas tiuj. Bon chance, ĉar mi nun devas batali. Oh ve, estas daŭre estas pafanta viro. Venu al mi. Jen. Okej. Bone, mi ne forgesu tiun sagon post momento. Oh, mi havas multe da vivo ankoraŭ. Do eble mi faras bone ĉifoje. Mi prenu ĉi tiujn sagojn kaj mi unue mortigu tiun pafantan viron. Kie vi estas? Kiu vi estas? Ĉu vi jam estas morta? Ah ne, tie estas. Bone. Okej, estas alia. Mi trovu tiun. Bone, eĉ tiun mi venkis sufiĉe bone. Zorgu pri la virinoj malantaŭ mi. Espereble la diablo ene nun estas supre denove. Jes, bone. Kaj ĉu mi ankoraŭ estas sekura? Jes. Ah, mi havas la ideon ke mi ludas tre bone. Ah, almenaŭ aferoj okazas tre bone. Mi ne certas ĉu estas pro mia ludado aŭ pro bona ŝanco. Sed tiuokaze aferoj iras bone. Do nun mi kontrolu. Nun mi akiru la verdan ŝlosilon. Mi jam scias precize kie estas tiu malamiko krom tiuj kompreneble en la granda halo, ĉar estas tro kaj ili estas ĉie. Se mi scias ekzemple ke estas normale du sagojonetoj tie, aŭ eble tri, mi ne certas ĉu fakte. Mi pensas ke estas du. Bone. Ok, do nun mi jam mortigis tiun diablon, do mi povas nun iri al la verda pordo. Ne, estas tie. Ĉu ne? Ne estas tie. Mi ankoraŭ ne ŝaltis la ŝaltilon, kiu troviĝas post la verdaj pordoj. Mi volas trovi lokon kie estas nur unu. Jes, tamen estas tiuj virinoj, mi tiam forgesas pri tio. Ve. Venu. Jes, bone. Ĝi ne povas trafi min tra tiu fenestro kutime.
Mi pensas que ya estas chance que allí povas trafi min tra tiu, sed estas malgranda chance kaj ĝi devas esti en precize la justa loko. Do ne estas ofta afero. Saluton diablo. Oh, ups, mi ne celis en la justa direkto. Bone. Dankon por esti helpa. Do, unue eble la viro kontraŭ jes. Tio ŝparos ŝparigas min sagoj. Ok, bone. Tiu jam estas morta. Ne estas alia. Kaj ĉu ne, la viro ne kontrabatalis tion. Tio nur okazas kiam la sagojoneto sen intense trafas la viron per siaj sagoj. Aŭ hakiloj fakte, sed mi nomu ilin sagoj. Ok, mi pensas ke mi vidis diablon? Oh ne, estas du viroj. Ah. Mi ne volas esti ĉirkaŭita, ĉar mi povus preni multe da damaĝo tiel. Mi havas tiom da mia vivo. Ĉu vi vidas tion? Tio estas nekredebla afero. Nun estas viro ĉi tie. Ah, fek. Mi perdis nur du pointojn. Jen pafanta diablo. Bone. Ne estas nur mia ideo, ĉu tamen mi faras bone ĉifoje. Mi ne zorgu pri tiujn ankoraŭ. Okej, do unue mi kontrolu ĉi tie denove. Do mi ne forgesu ke se mi havas problemojn, mi tiam povas reveni al ĉi tiu loko por trovi antaŭe nebezonitajn resanigi botelojn kaj tia plu. Ups. Nu, mi sukcesis. Oh, saluton. Jes, batalu kontraŭ diablo, bonege. Saluton, virino. Vi estas danĝera. Oh, ve. Mi devas esti ĉi tie, jes. Okej, ĉi tie estas sekura, ĉu ne? Jes. Jes, mi sukcesis al tio. Sed nun estas tri diabloj tie. Nur restas du. Mi uzu ĉi tiun kontraŭ tiuj. Estas tri denove. Bone. Oh, ne. Ne estas tie. Saluton. Ĉu iuj al vi estas pafantaj? Ĉar... ove. Okej. Mi ne plu havas kugloj por tiu alia. Okej, mi ne restu en unu... en iu loko. En unu loko. Tio. Estis danĝera. Okej. Jen, virino. Mi kontrabatalu kiel lastfoje. Oh ne, mi ne havas flavajn kuglojn. Do mi faru ĝin ĉi tiel. Foriru, diablo. Mi devas kontrabatali virinon. Lasu min trankvile. Alvenu al mi. Tio estas danĝera. Danĝera. Danĝera, fakte. Jen. Nun mi povas fari. Oh, mi aŭdas virojn. Mi vidis kuglon de alia virino. Ĉu vi venas? Jes. Okej, do tio estas bona maniero. Venu iom pli proksime. Bonvolu. Iom pli proksime. Jes. Do, mi havas multe da vivo, sed ne multe da kugloj kaj sagoj. Do mi atentu pri tio. Ups. Do mi ne malŝparu ilin tiel.
Mi forgesas, kie trovidzas la... Fek al tio, kiel mi ne povas movigi. Ne, mi ne volas tion. Mi devas... Gardi iam... Supre... Do... Estas sago ioneto tie, mi povas iri ci tien. Bone, mi volas escapi. Fugi. Ok, mi ancora ne stias kio faras tiun, do mi ne usus... Usos gin gis kiam mi havas securetson, kai mi povas altrovi tranquille. Kion gi faras. Vale. Ah, tie estas virino. Eble mi usu ci tiun por controbatali la virinon kai la saga ioneton. Ĉu mi havas kuglojn ĉi tie? Ne, ankoraŭ ne. Fakte tio ne estas bona ideo. Mi ne povas... Mi povas malspari multe tro da sagoj, kiam mi... pafas... kontraŭ ili. Ah, jes, bone! Ĉi tiujn mi ja povas uzi por tio. Do mi ankoraŭ ne estas facile trafebla... never mind. Do we have a sagoin? Yes, we have a small time. Okay. Okay. That's us. Alia virino. La nura afero kiun mi povas priparoli estas ĉu estas alia sagojoneto aŭ ĉu estas alia virino. Kaj kiel mi timas ilin. Kiom mi timas ilin. Ha, ve. Mi ne povas movigi tre libere tie. Do mi ne scias kio estas bona loko por kontrabatali la... Ve! Ŝajne ne tiu... loko. Okej, okay. Momenton, kion mi havas? Mi havas tri... tri ĉi tiaj... ĉi tiajn... Jes. Pociojn. Kiuj redonas 25 vivpointojn. Estas virino supre, kaj mi ne memoras kie troviĝas la teleportilo al tie. Oh, estas virino en tien, ĉu ne? Tie. Ĉu ĝi ne povas? Jes, ja, mi pensis tiel. Okay, mi provu mortigi ĝin ĉi tiel. Ah, estas alia tie. Ah, danko al Dio. Dankon. Estas alia sagojoneto. Mi povas mortigi tiun. Ne, estas alia malantaŭ mi. Jen. Tiu mi nun povas mortigi, mi kredas. Mi ne povas bone vidi. Ah, fakte, ĉu mi ne havas tiun torĉon? Mi finfine volis uzi ĝin, sed nun mi ne havas ĝin. Jes, ĝi mortas. Oh, la problemo estas, ke mi ne povas batali... Oh, jen, torĉo. Problemo estas, ke mi ne povas trovi lokon por kontrabatali iun malamikon, ĉar estas alia tiam malantaŭ mi. Ah, jen tuj la... montrado de tio. Ah, mi... tio estas la alia koridoro, kiun mi ancora ne... kiun mi ancora ne... sekurigis. Do mi devas havi... fari tion nun por havi lokon por fugi. Bone, unu... Bone. Do... Ne, tio estas la danĝera... Mi volas trovi la... Ne tiom danĝera loko por trovi pli da vivo. Kiel mi diris antaŭe. Ĉar en kiam mi loĝis... kiam mi ludis ĉi tie, mi ankoraŭ ne perdis multe da vivpoentoj, do eble mi... ŝparis multe da...
resanik botelo. Eble mi ne perdis multe pro tio ke mi jam uzis tiun resanik botelon. Mi ne certas. Mi rapide trakuru la lokon. Mi petas pardonon ke ĉi tio ne estas vere tre interesa. Sed mi scias ke mi ankoraŭ ne estis tie, ĉar mi ne havis la torĉon antaŭe. Sed mi ne ankoraŭ ne estas tre interesa se mi ĉiam ludas la saman nivelon, la saman mapon, do mi devas sukcesi iel ajn. Okej. Mi ankoraŭ devas esti zorga ĉi tie, parenteze, pro tiuj virinoj kiuj estas en la meza koridoro kun la akvo. Por kiu mi bezonas la teleportilo? Ĉu vi memoras kie troviĝas tiu? Ĉu mi memoras? Ne. Oh, estas alia sago, jo ne eble tiun mi nun povas kontraŭbatali, sed tiu viro en la fenestro maldekstre ankaŭ estas virino kiu pafis al mi. Ankaŭ povas pafi, mi kredas. Mi atentis tiun, sed mi ne atentis la virinon. Okej, jen, kie estis la teleportilo, nun mi memoras. Kaj eĉ tie jam troviĝas virinoj. Lastfoje mi mortigis tiujn, sed ĉu mi uzis ĉi tiun pordon lastfoje? Ne, estas sako. Bag of holding. Okej, mi iras tien. Ne. Ne, mi povas mortigi vin jen ĉi tie pro la kuploj de ili. Mi ne povas bone vidi, ĉu mi trafas ilin, sed se mi vidas la flavan efekton supre, tio signifas, ke estas kuglo, kiu trafas ilin, ĉar se ne, la kugloj ne iru supren. Okay, mi simple uzu miajn lastan kuglojn kaj nun mi ne povas fari tion per sagoj, do mi simple jes, mi iru al la teleportilo kaj mi esperu. Ĉu mi povas fari ion? Jes, ĉi tion, se mi ankoraŭ ne volas fari tion. Do, saluton, kie vi estas? Oh, ĉu mi eble ili fakte ne estis tie. Ili povas simple pafi de la koridoro tra tiuj truoj. Do nun mi havas danĝeron. Tro la danĝero, okej. Fek, do tio ne estas bona maniero. Mi ne povas eviti ilin tiel, do mi nepre devas mortigi ilin antaŭe, kiel lastfoje mi faris. Okej, do malgraŭ mia bona espero unue, mi ankoraŭ ne sukcesis. Do espereble venontfoje. Dankon pro via spektado. Ĝis.